بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша дучунг, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Даьла къахетамца ШаӀбан бутт юкъе кхаьчаб. ХӀаьта вайна тӀехьарча хана даьржа лазар бахьан долаш, укх ШаӀбан бетта е ма еза терко е аьттув баьннабар тха. Тахан вай Дала мукъалехь белгалдергда ер ШаӀбан бетта дозал а, укх бетта чу марха кхабар мишта да. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикера имам Батарнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва хьо. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда тхьовра хьавар. Амин, амин. ИбрахӀим, хьалхара хаттар хургдар-кх ШаӀбан бетта дозалах лаьца дувца вайна белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марха ший эггара езагӀа йолаш йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я ший марха. МоллагӀча хана чухь из кхоабе а, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамалашта юкъера Ӏамал я из. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала йоах, йоах пайхамаро: саго хьа мел еш йола Ӏамал, Ӏибадат сага шийна да, марха мел доацар. Марха са да, йоах Дала. Марха аз айса бекхам бергба сага. Со бахьан долаш даар дитад цо, со бахьан долаш ший дегӀа безам битаб цо, со бахьан долаш малар дитад цо, йоах Дала, аз айса бекхам бергба мархана. Марха, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу марха кхоабаш волча сага шозза гӀадвахар хургда цунна, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Эггара хьалха мича хана гӀадваргва из аьлча, мича хана гӀадвода из? Дунен чухь волча хана, дийнахьа сарралца кер баьсса болаш, моцал Ӏайша, цул тӀехьагӀа сайран цо марха даьстачул тӀехьагӀа, цу хана гӀадваргва из. Кхоана къематдийнахьа Далла духьал кхийттачул тӀехьагӀа, шийна Дала лургболаш бола маьл бӀаргабайча, цу хана гӀадваргва из, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамаро йоах-кх, ялсмале чухь Райян яхаш цӀи йолаш наӀ я аьннад, ялсмален наӀ я, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьанна кийчъяьй из? Духхьал дунен чухь марха кхаьбача наха кийчъяьй из. Марха кхаьбараш мара кийча чугӀоргбац, марха кхаьбараш дӀачубахачул тӀехьагӀа наӀ тӀакъовларгья царна, уж марха кхаьбараш воацар кхы саг чувутаргвац, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цун мархах лаьца, цун дозал дувцаш дукха са яваргвоацаш Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха хьадисаш даьхкад пайхамарагара. ТӀаккха къаьстта ханнаш я-кх цун из марха кхабар деза долаш, кхы а чӀоагӀа маьл сага совбоалаш ханнаш я. Масала, Рамадан бутт, вай фарз мархий бутт, фарз долаш дола марха дезагӀа да-кх суннат мархал. Фарз долаш дола марха саго кхаьбачул тӀехьагӀа сагах маьл кхы а боккхагӀа хул сага. ТӀаккха, масала, кхыдолаш долча деношкахь, масала, ери, оршоти Элчано белгалдаьд-кх из, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу деношкахь марха кхабар къаьстта ше деза хул, хӀана аьлча къаьстта ха белгалъяр бахьан долаш пайхамаро цу мархана. ТӀаккха хӀанз вай хьоабаь болаш бола ШаӀбан бутт, укх ШаӀбан бетта чухь Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо йоах ша из ШаӀбан бутт марха кхоабаш беза беш хиннаб аьнна пайхамарагара хьадисаш даьхкад, сахьихь долаш. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мархий бутт, бӀарчча бутт пайхамар кхоабаш вацар, ШаӀбан мара кхоабаш вацар аьнна, Даьла Элчангара хьадис денад, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамарага хаттад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ШаӀбан бетта чухь марха хӀана кхоаб Ӏа, ва Даьла Элча, аьнна аьлча, къаьстта, хӀана къоастабу Ӏа из ШаӀбан бутт марха кхоабаш аьлча, пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: Раджаб бутт беза бий наха марха кхоабаш, Рамадан бутт фарз ма бий. Цу шин бетта юкъе нах гӀафил хулаш бутт ба из, нах тасса буташ бола бутт ба из. Цудухьа ШаӀбан бетта чухь марха кхабар къаьстта ду аз, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы а хьадис денад, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу ШаӀбан бетта чухь Дала сага Ӏамал хьаэц, бага марха долаш сай Ӏамал Дала хьаэцар хоза хет сона, аьнна, Даьла Элчангара къамаьлаш даьхкад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа иштта беза бутт ба ер, лерхӀаме бутт ба пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шин чухь марха кхоабаш беза беш хинна болаш бола бутт ба-кх ер. Даьла раьза хилва. ИбрахӀим, тӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, марха кхоабаш бутт беза бер бахьан долаш, деза да-кх укх бетта чухь марха кхаба, хӀанз ма аллара деций? Да, да, хӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо деза даь долаш дола хӀама вайна деза да, цо лерхӀаме даь долаш дола хӀама вай лерхӀаме да, цо хьарам даь долаш дола хӀама хьарам да, цо хьанал даьр хьанал да, цо деза даьр деза да-кх вайна. ТӀаккха хӀанз цхьаькха хӀама дар нах дувцаш, оалаш хоза хӀама, укх ШаӀбан бетта бутт бекъаш, 100 ракаӀат долаш ламаз да аьнна. ХӀанз бух болаш дийза белгалде вай. Цу ШаӀбан бетта чухь, вай тхьовра белгалдир-кх, ший бӀарчча цу ШаӀбан бетта чухь марха кхоабаш, из ШаӀбан бутт беза бар суннат да аьлар-кх вай, Даьла Элчангара хьадаьхка хьадисаш да аьлар вай. ТӀаккха тахан вай ер хӀама, из масал деза да, аьнна вай оалаш хилча, е укх хӀамангахьа из масал маьл ба аьнна вай оалаш хилча, вайна Къуръан аят деза, вайна Даьла Элчангара сахьихь долаш дола суннат деза. Нагахьа санна сий долаш долча Къуръан тӀа деце, нагахьа санна сахьихь долаш долча Элчан суннатагахьа из деце, хӀаманах суннат да, е хӀама из масал деза да ала бокъо яц. ТӀаккха цхьацца хӀамаш хул, даӀиф долаш дола хьадисаш, даьхки хул цхьа йолаш йола Ӏамалаш. Уж ший бехкамашца леладе йиш йолаш да. ДаӀиф долаш дола хьадисаш, хӀа, леладе йиш йолаш да ший бехкамашца. МалагӀа бехкамаш да аьлча, Даьла Элчано аьннад яха бокъо яц цунгахь. Даьла Элчано даьд дар яха бокъо яц. ТӀаккха мишта да из аьлча, Даьла Элчанах дийцад аьнна мара ала йиш яц из. Дийцад аьнна ала деза из. Даьла Элчанах дийцад, Даьла Элчано даьд дар, Даьла Элчано аьннад дар яха бокъо яц. ТӀаккха шоллагӀа бола бехк малагӀа ба аьлча, ахькамашкахь леладе бокъо яц из. ХӀама хьарам деш, хӀама хьанал деш леладе бокъо яц уж хьадисаш. ТӀаккха Ӏакъидатагахьа леладе бокъо яц уж хьадисаш. ДаӀиф долаш дола хьадисаш, хӀа, Даьлах тешаргахьа, цугахьа леладе йиш йолаш дац уж хьадисаш. ТӀаккха уж хьадисаш геттара чӀоагӀа даӀиф хила йиш яц, геттара слабый оал цунах. Иштта хила йиш яц уж хьадисаш. ТӀаккха саго шийна мара леладе бокъо яц цунна из. Тхьовра вай аьннача тайпара суннат да шоана ер, Даьла Элчано даьд дар яхаш кхайкаде бокъо яц цунна из. Цу вай Ӏодувцаш дола бехкамашца мара саго шийна Ӏамалашкахь соввалар духьа даӀиф долаш дола хьадисашца иштта мара Ӏамал е бокъо яц цунна. ТӀаккха кхоалагӀа долаш дола дакъа да хьадисашха, цох мавдуӀ оал. МавдуӀ фуд аьлча, Элчан тӀакхелла хорцо я из. Даьла Элчанах дийца доацаш, Даьла Элчано аьнна доацаш долаш дола хӀама да из мавдуӀ долаш дола хьадис. Цох хьадис алац цох, хӀаьта иштта наха белгалдар духьа аьнна цох ца аьлча, цох хьадис ала йиш яц. ХӀана аьлча хьадис да мичад пайхамара. Хьадис мавдуӀ да шоана аьнна. Хьадис мавдуӀ да шоана аьнна, белгалдаь мара наха дувца хьанал дац. Уж хьадисаш дувцар хьарам да. ХӀана аьлча из Элчан тӀа хорцо кхоллар да. Цудухьа уж вай дувцаш долаш дола бӀаь ракаӀатагахьа уж ламазаш, цунга хьа мел даьхка, цунга хьадаьхка долаш дола хьадисаш, хьа мел даьхка долаш дола хьадисаш, уж мавдуӀ дола хьадисаш да. Уж Даьла Элчан тӀакхелла йолаш йола хорцо я. Цудухьа из Даьла Элчано аьннад аьнна тхьовра даӀиф хьадисагахьа ала йиш яц ма аьларий вай. ДаӀиф долаш дола хьадис, даӀиф долаш дола хьадисаш шеко йолаш, дита долаш дола хьадисаш мара дац уж. Царгахьа из ала йиш ца хилча, укх хьадисашка хьатӀавета Даьла Элчано аьннад аьнна ала йиш яц, нагахьа санна дӀа из хорцо йолга белгалдеш из ца аьлча, тӀаккха из пайхамаро аьннад аьнна ала бокъо яц. Вай чӀоагӀа лорадала деза, хӀана лорадала деза аьлча, эггара хьалха вай чӀоагӀа лорадала деза, Далеи Даьла Элчанеи тӀакхелла йолаш йола хорцо цхьа моллагӀча адама тӀакхелла йолаш йола хорцо санна яц. ХӀана аьлча эггара хорцо, эггара вогӀа йолаш йола хорцо, эггара ирчагӀа йолаш йола хорцо Далеи Даьла Элчанеи тӀакхоллаш яр я. Дала ший Къуръан тӀа дуккха аяташ доссадаьд, шийна тӀа хорцо кхоллар, из ирча хилар, из во хилар, цунна кхоана къематдийнахьа вонца йоккха Дала, чӀоагӀа во кхайкаяьй Дала. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший лоӀаме волаш, шийна ховш, шийна тӀа хорцо йийцача сага пайхамаро вонца чӀоагӀа во кхайкаяьй. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, шийна из хорцо йолга ховшшехь, сона тӀа хорцо тӀакхеллача сага эггара воккхагӀа волаш вола хорцо йийцача саг ва хьона из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхыча хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший лоӀаме волаш, шийна ховшшехь, сона тӀа хорцо кхеллача саго шийна жожагӀате чу гӀанд лоацалда цо, йоах. Цудухьа уж ламазаш деча сага къа мара маьл хургбац. Уж бух болаш ламаз дац шарӀа чу. Из Даьла Элчангара хьадена хӀама дац, из Даьла Элчан тӀакхелла хорцо я. Имам Нававис йоах, Дала къахетам болба цунах, вай имам ШафиӀий мазхӀаба воккха Ӏалам саг ва имам Навави. Имам Нававис уж хьадисаш мавдуӀ да, уж цунга хьадаьхка долаш дола. Из ламаз бух болаш ламаз дац, из ламаз дар бидӀат да, йоах имам Нававис, Дала къахетам болба цунах. ТӀаккха имам Нававис йоах, дӀа имам ГӀазалис уж хьадисаш доаладаьдар аьнна, ший жайна тӀа уж цо доаладаьдар аьнна, из имам ГӀазали мухьаддис хиннавац. Хьадис ахӀло хиннавац из, из дукха фикъхӀанца заниматься даь волаш саг ва имам ГӀазали. ТӀаккха имам ГӀазалис уж хьадисаш доаладаьдар аьнна ший жайна тӀа, сов из ГӀазали шоашта дукха везаш хилар бахьан долаш, ГӀазалис аьннад из аьнна тоам баь ма Ӏелаш, йоах имам Нававис. ГӀазалис аьннад из, ГӀазалис аьнна хилча чакхдаьннад из аьнна ма Ӏелаш, йоах, из Элчан тӀакхелла хорцо я шоана. Цу ГӀазалис из аьннадар аьнна, цунца Ӏеха ма лелаш, йоах имам Нававис, Дала къахетам болба цунах. Цудухьа уж хӀамаш диташ бакъахьа дар, уж наха ца дийцача бакъахьа дар, хӀана аьлча из дина зе деш, дина зе деш долаш дола хӀамаш да уж, дина пайда беш хӀамаш дац, дина зе деш хӀамаш да, хӀана аьлча тахан водачо, воагӀачо, дага мел дехачо, Дала йоах, Даьла Элчано йоах аьнна вай ала вай доладелча, укх динах, е дин дохаргда, укх динах зулам, укх дина зулам дергда доккха. ИбрахӀим, хӀанз тахан кхоана яхаш мо юкъе кхувш ха я-кх вайна Шаъбан бетта. ТӀаккха юкъе кхувш хана Бараат бийса я-кх. ХӀанз Бараат бийсан дозал лаьца дувц вайна. Цу бийсан чу хьакъоастадаь къаьстта дуӀа, хӀама дий, белгалдий? Из Бараат бийсангахьа хьадаьхка долаш дола хьадисаш, дукхагӀа дола хьадисаш даӀиф хьадисаш да. ДаӀиф да цунга хьадаьхка хьадисаш. Цудухьа саго иштта шийна хӀара бийсан саг урхар, хӀара бийсан саг урвагӀар, саго тахӀаджуд ламаз дар, из суннат ма дий. Суннат да. ТӀаккха Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьихь долаш хьадена хьадис да: хӀара бус дунен сигаленашкахь Даьла къахетам беш, аьнна йоах Даьла Элчано. ХӀара бус. ТӀаккха дӀа цу Бараат бийсангахьа, иштта Даьла къахетам беш цу бийсан яхаш долаш, иштта хьадис дена, цхьабакъда цул сахьихь долаш, чӀоагӀа долаш хьадис да, хӀара бус Даьла къахетам кхоалагӀа дола даькъ чухьа Даьла къахетам беш шоана, Дала оал: шийгара дийхар малув, аз жоп лургда цунна, согара гешт дар дийхар малув, аз гешт дергда цунна, аьле оал Дала, аьнна, сахьихь долаш хьадис денад хӀара бус. Цудухьа хӀара бус саг урвагӀар сага суннат ма дий, маьл ма бий цунна. Цудухьа цу хӀара бийсан ше урвагӀаш, цу Ӏадате, цу бийсан урвагӀаш, цо дуӀа де дича, харцахьа долаш, кхы дина духьал долаш хӀама дац. Цхьабакъда цу бийсан чухь къаьстта деш дуӀа дац. ХӀа, цу бийсан чухь къаьстта деш, вай тхьовра белгалдергда, ламаз дац, цу бийсан чухь деш къаьстта дуӀа дац, цу бийсан яь йолаш йола Ӏамал вокх Ӏамал лезагӀа я аьнна, сахьихь долаш Элчангара саца долаш хӀама дац. ХӀанз марха кхабар дар, цхьаькха юкъ екъача хана марха кхабар. Цу хьакъехьа ала вай. Эггара хьалха аз аргдар фу да аьлча, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тхьовра белгалдергда, пайхамаро цхьацца йола ханаш белгалъяь аьлар-кх вай, мархан дозал, масала, ери оршот дале, масала, ШаӀбан бутт кхоабаш дале, масала, дӀа Рамадан бетта чухь кхаьба долаш дола марха аьлар-кх вай, фарз долаш дола марха суннат мархал дезагӀа да аьнна. Цудухьа иштта Элчано белгалдаьча мархах да айямул-бийд. Айямул-бийд яхар фу яхилга да аьлча, кӀай денош да уж. КӀай денош царех хӀана оал аьлча, цу деношкахьа, цу кхаь дийнахьа йина йолаш йола бийса беттал бийса йоагӀаш дар. Бутт бизза хьалбизе, хӀа, бизза хьалбизе беттал хул уж бийсаш, ди долаш санна сийрда хул-кх вайна беттал бийсан. Цудухьа аьннад царех айямул-бийд аьнна. ТӀаккха уж денош Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж денош кхабар суннат да. Уж 13-гӀа е 14-гӀа е 15-гӀа ди хӀара бетта чухьа, лунный календарь оал-кх вай цунах, бусалба наьха бетташка 13-гӀа е 14-гӀа е 15-гӀа е из ди кхабар суннат да. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта чухьа ма хулий из иштта, 13-гӀа е 14-гӀа е 15-гӀа е. Уж айямул-бийд лаьрхӀа, из марха кхабар ШаӀбан бетта чухьа суннат да. Уж денош лаьрхӀа. Цхьабакъда шера марха ца а кхоабаш, суннат марха ца а кхоабаш, къаьстта из Бараат бийса тӀа енна, Бараат бийсан чухь марха кхоаба воалл со яхар, из суннат дац. Суннат дац, из бух болаш хӀама дац. Цудухьа нагахьа санна саг ше, уж айямул-бийд лаьрхӀа нагахьа санна, уж кхо ди цо марха кхоабе, 13-гӀа е 14-гӀа е 15-гӀа е, сага суннат да, маьл хургба цунна. Цхьабакъда Бараат бийса лаьрхӀа марха кхаба деза аьнна, шарӀа чухьа Даьла Элчангара цхьа хӀама хьадена дац. Вайна цхьацца болаш бола нах ба, шера марха ца кхаьбе, суннат долаш дола цхьа ди марха ца кхаьбе, из Бараат бийса тӀа ма кхаьччингахьа, беза, товсар бийса, еза бийса йоах вайна, кхоана ди марха кхаба йоах вайга яхаш, иштта из къамаьл деш, иштта хьакъестадеш, цу кепа тӀа хьакъестадеш, из марха кхоабаш нах ба, цу кепа тӀа из хьакъоастаде, из марха кхабар суннат дац. Цхьабакъда айямул-бийд лаьрхӀа, вай тхьовра аьннача тайпара, уж кӀай денош лаьрхӀа, нагахьа санна цо из марха кхоабе, из суннат да, маьл болаш да. ХӀана аьлча пайхамаро, укх Аба ХӀурайрата йоах, радияллахӀу Ӏанху, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано ший новкъосто васкет даьд сога, йоах, кхаь хӀаманца. Из малагӀа да аьлча, уж кхо ди, хӀара беттагӀа, уж 13-гӀа е 14-гӀа е 15-гӀа е, из ди марха кхаба аьнна васкет даьд сога Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше Ӏовижалехь хьалха витр ламаз де аьнна васкет даьд сога Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, духьа ламаз ма диталахь аьнна, из васкет даьд сога, йоах Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цудухьа айямул-бийд лаьрхӀа уж денош марха кхабар суннат да, цхьабакъда вай тхьовра яхача тайпара, из Бараат бийса лаьрхӀа из марха кхабар, из Элчангара хьадена цхьаккха хӀама дац цунга. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хьона. ИбрахӀим, цхьаькха моттиг я-кх нах хетташ, тохкаш хӀама да-кх ер, мархий бутт хьахиннаб аьнна кхаъ баьккхача, е маьл хургба аьнна, нах юкъе дувцаш хазар къамаьл. ХӀанз цу хьакъехьа фу аргдар Ӏа, йоах? Тахан бусалба сага наха ха дезаш дола хӀама фу да, декхар дола хӀама да. Саго харц хӀама цо доаржадича, цу харц хӀаман тӀа наха Ӏамал йича, из харц хӀама цо арадаккхар бахьан долаш, цунна къа хургда цунна, из хӀама цо арадаккхар бахьан долаш къа хургда цунна. Из харц хӀама цо кхайкадеш дола хӀама наха дӀахо мел доаржадеча хана, наха из мел леладеча хана, царна хулаш дола къинах цхьа дакъа хургда сага. Цудухьа аз чӀоагӀа дехар дергдар вай мехкахошка. Уж харцахьа, бакъахьа тахан WhatsApp, Instagram яхаш хӀамаш ма йий вайна. Цудухьа чу гӀолла дани наха шийна хьашт мел кхесса долаш дола хӀама дӀа-хьа дӀатоссаш, дӀа-хьа дӀатоссаш, иштта наха уж хӀамаш доаржаду. Эггара хьалха из арадаьккхачунна ший къа хургда цунна, из цо арадаккхар бахьан долаш. ДӀахо наха цунца Ӏамал мел еча хана къа хургда цунна. Цудухьа из чӀоагӀа хьашт доацар да, чӀоагӀа харца хӀама да. Даьла Элчангара, Даьла Элчан тӀакхелла хорцо я, мархий бутт хьаотташ, хьалхара ди, ер мархий бутт хьаэттаб аьнна кхаъ баьккхача сага, иштта маьл хургба, цунна фуннагӀа ялсмаленца бекхам хургба, из цо 30 кхаъ баьккха бале, цунна ялсмаленца бекхам хургбац. Из хӀама цо кхыбаьккхабар аьнна. ХӀана аьлча, вай тхьовра белгалдеш, даим дувца-дувцаш хьадоагӀаш да, хӀана аьлча уж мо долаш хӀамаш Даьла Элчангара сахьихь долаш саца хила дезаш хӀама да. Цудухьа из бух боацаш хӀама да, аз чӀоагӀа мехкахошта дехар да, из мо доацаш дий, из мо долаш дола кхы а цхьацца дӀа, пайхамара тӀа салот далар а, цхьацца долаш дола форма а да-кх вай цун сийгӀаташ царна. Е салот дилла сага фуннагӀа дар маьл хургба яхаш, е масала, е хӀама деш сага ер масала маьл хургба, е сообщени дӀа-хьа дӀаяхийташ сага фуннагӀа дар маьл хургба яхаш, иштта уж хӀамаш дувцар чӀоагӀа харц хӀамаш да, чӀоагӀа шоашта бусалба дина зе ду цар, кхоана къематдийнахьа тийшаболх бу цар, боккха хоаттам хургба царга кхоана къематдийнахьа. Цудухьа чӀоагӀа дехар ду аз нахага, уж хӀамаш ма даржаде боккъала. Баркал. ИбрахӀим, хӀанз еза ханаш я-кх вай латташ, дӀабаха Раджаб бутт ба, Дала беза баь, шийна чӀоагӀа зулам де хьарам даь бола. ХьатӀабоагӀаш мархий бутт ба, ШаӀбан бутт ба беза. ТӀаккха укх бетташкахь къаьстта вӀаший къахетаме хилар, барт хилар, хьакъ фу дар Ӏа. ХӀанз вай вирдаш къаьста ца деш, е хьо ца вирде ва, е вирд доацаш ва аьнна, къоаставаь доацаш, вӀаший барт долаш вай хилар. Тахан вайга Даьлеи Даьла Элчанои вайга хьахьекха болаш бола хьукам, Дала доссадаь долаш дола сийдола Къуръан, Даьла Элчано вайга хьахьекхар, пайхамар дӀахо Ӏаваьнначул тӀехьагӀа цун асхьабаша вайга хьахьекхар, эггара чӀоагӀа керте долаш дола хӀама да бусалба динагахь бусалба наьха барт хилари, бусалба наьха цхьоагӀо хилари. Из ба эггара керте дар. Бусалба наха мел чӀоагӀа цар Ӏамал йой, мел чӀоагӀа цар дика хӀама дой, барт ийгӀа, барт бийха цар еш йола Ӏамал ийша я, кӀезига я из. ТӀаккха Дала ший Къуръан тӀа вайга, вайна тахан массанахьа хьадувцаш латташ да, цхьабакъда из аят дӀааьнна, вай дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа вай дицлу мара цунах. Дала Къуръан тӀа йоах: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла динах, Даьла мушах дерригаш дӀатовсалелаш, йоах Дала. Уж аяташ зӀамига бераш тӀехьа кхыметтел вай дӀаӀомадаьдаш, цхьабакъда вай дихьна цунца цхьана Ӏамал хьаеш дац. Вай наха юкъе Ӏохайша из аяташ дӀадувц, пайхамара хьадисаш дӀадувц, цхьабакъда букъ дӀатӀехьашкахьа дӀавар иштта вай, дӀавар вешта вай, дӀавар хьанехкаря вай, дӀавар мунехкаря вай яхаш, иштта юха дихьна из нах бекъаш дола хӀама леладу вай. ТӀаккха Дала йоах, Даьла динах, Даьла мушах дерригаш дӀатовсалелар, вӀаший декъа ма декъалаш, йоах Дала. Декъа ма лелаш. ТӀаккха хьажал, йоах Дала, дагадохал, йоах Дала, аз шоашта даь долаш дола дика. Из шо бусалба хилале хьалха вӀаший моастагӀий ма дарий шо. Дала бусалба даь вӀаший дегаш вӀашка ма денадий шо, йоах Дала. Дала шоана даь долаш дола дика хьоахадал, йоах Дала. ЖожагӀате чу Ӏаш лега аьнна, йистан тӀа бер дистте ма дарий шо, йоах Дала. Дала пайхамар вайта кӀалхар ма даьхадий шо. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабашка: ламазал дезагӀа дар ала аз шуга, мархал дезагӀа дар ала аз шуга, закатал дезагӀа дар ала аз шуга, аьлча, пайхамара асхьабашта тамаш яь: ва Даьла Элча, фу хургда ламазал дезагӀа, мархал дезагӀа, аьнна аьлча, пайхамара аьннад: бусалба наьха барт хилар да шоана, йоах Даьла Элчано. Бусалба наьха барт эгӀар яхаш долаш дола хӀама, из кечал я шоана, йоах Даьла Элчано. Кечал я шоана из, де духьа деш йолаш йола кечал я шоана из, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дӀа Бухаре чу доагӀа, Ӏусман ибн Ӏаффан, Даьла раьза хилва цунна, тхьовра вай аьлар-кх, Дала, Даьла Элчано, цун асхьабаша вайга хьахьийха хӀама да аьлар-кх вай из. ДӀа Ӏусман заман чухь цхьа зуламхоша го баь, Ӏусман цӀагӀа чувелла хиннав, Ӏусман паччахь волча заман чухь. ДӀа Ӏусман волча нах баьхка, иштта Ӏусманага аьннад: Даьла, Ӏусман, хьо ма вий тахан, бусалба наьха паччахь хьо ва, бусалба наха хьалхаваьннар хьо ва. Иштта тхона хьалхаваьнна тхога ламаз дайташ вола саг зуламхо ва-кх из. Иштта цунна тӀехьара хьа а къаьста, оахаш ламаз дича, фу дар хьох оаха аьлча, Ӏусмано пурам дац шоана, аьннад. Ламаз де аьнна наха хьадеш долаш долча хӀаманах эггара дикагӀа дола хӀама да шоана, аьннад. Цар дика деча хана царца дика делаш, аьннад, цар во деча хана царцара хьакъасталаш, аьннад. Цар дика хӀама мел деча хана царца хилалаш, цар во деш хилча царцара хьакъасталаш, тӀаккха во хӀама ма делаш царца, аьннад Ӏусмано. Цудухьа Дала, пайхамаро, цун асхьабаша вайга хьахьийха болаш бола хьукам из ба, вайга амар деш дола хӀама из да. Тахан саг вай массанена ховш да, вай оал, Ӏа Ӏамал хайшача оал вай: «إنما المؤمنون إخوة». Иман дилла мел вар бусалба воша ва. ТӀаккха иман дилла мел вар вай бусалба воша лоархӀаш хилча, вӀаший во цӀераш сенна йоах вай тӀаккха? Дала вайга тилла йолаш йола цӀи бусалба цӀи аьнна цӀи тиллай вайна. Дала вайна хержа йолаш йола цӀи мега ца мегаш, кхы йолаш йола цӀераш хержай вай вӀашта. Дала Къуръан тӀа: «الذي سماكم المسلمين», из Даьла ва-кх, шо бусалба аьнна шох цӀи тилла волаш вола Даьла ва-кх из, аьнна. ТӀаккха Дала бусалба аьнна цӀи ма яьккхай вайх. ТӀаккха иман дилла мел вар бусалба воша ва яхий Ӏа, ях, фу дича хулаш ва из иман дилла? Фу дича хул из иман дилла? Нагахьа санна Ӏа дӀаяхаш долаш дола хӀама гучахь, Ӏа дӀаяхаш долаш долча хӀаманга из иман дилла из вале, букъ тӀехьашка иман дилла саг ва-кх из. Ӏа дӀаяхаш хилча из иман дилла саг ва из, Ӏа дӀаяхаш, хьо дӀа букъ Ӏа берзабаьчул тӀехьагӀа иман дилла саг ва-кх из. ТӀаккха лораде дезаций, из хӀама лораде дезаш деций? Иман дилла мел вар бусалба воша ва тӀаккха. Иман дилла мел вар бусалба воша ва Ӏа дӀаяхаш хилча, кӀал Ӏа дувцар, кӀал цунна кӀал доагӀаш дола хӀама кхыдар хул цунах, Ӏа кхыдар дувцаш хилча дӀаараваьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа иман дилла мел вар бусалба воша ва, из вайна ховш да массанена. Цудухьа вӀаший لا إله إلا الله вай мел волаш вола саг, لا إله إلا الله мел аьннар бусалба саг ва. МоллагӀча вирдех из вале, вӀалла вирд доацаш из вале, бусалба саг ва из. Цун бусалба наха долаш дола дика да цун, бусалба наха долаш дола во да цун. Цун бусалба наьха долаш дола хьакъ да цу сага. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا وذلك المسلم. Аз леш дола пхи ламаз деш хинна саг, йоах Даьла Элчано. Со тӀавийрзаш, къулбехьа тӀавийрза, ламаз деш хинна волаш вола саг, йоах Даьла Элчано. Аз урс хьакха хьайба дуаш волаш вола саг, из бусалба саг ва шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цунгара бакъдар аьлча, са я вагвоацаш дукха хьадисаш даьхкад. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дӀа пайхамара заман чухь, пайхамар волча къаракъ менна цхьа саг воалаваьв. ГӀаж йиттай, шариӀато яхача тайпара. ШозлагӀа къаракъ менна гӀаж йиттай, кхозлагӀа къаракъ менна гӀаж йиттай, диълагӀа къаракъ менна хьавоалаваь гӀаж йитта дӀаводаш, пайхамара цхьан асхьабашта саго тӀехьара тӀахьажа сардам баьккхаб цу сага. Даьла, ма эхь бехк доацаш, аьннад, укх пайхамара из малар-м духьал ухаш ва-кх хьо, аьлча, пайхамаро бехк баьккхаб из аьннача сага. Пайхамаро йоах, хьанехк, аьннад Даьла Элчано, иблиса гӀо-новкъостал ма делахь, из саг кхы а акхаваккха, аьнна, гӀо-новкъостал ма делахь иблиса. Цу балханца Ӏехавенна из лелаш вале а, дег чу Даьлеи Даьла Элчеи дукха везаш къонах ва хьона из. Цудухьа Дала сага фу дийгӀад хац, цудухьа вай, эрсий меттала аьлча, из принцип я-кх вай лорае езар. لا إله إلا الله аьлча саг бусалба хул. Вай мел дукха вай дийцача, хӀаьта а вай юха тӀадаккха дезаш йола моттиг, из моттиг я لا إله إلا الله яхар. Цудухьа вай вӀаший массахана цӀагӀа долаш, ара долаш, наха из дӀааьлча, букъ берзабича, цхьа къамаьл хила деза из: إنما المؤمنون إخوة, иман дилла мел вар бусалба воша ва яхаш, цхьа къамаьл хила деза вай. АллахӀа ше нийсдолда вай. Амин. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хьона укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара. ИбрахӀим, вай программа ерзаеш, лоацца мехкахошка кхайкаро деш, хӀанз вай латташ дола хьал лаьца фу аргдар? Аз мехкахошка фу аргда аьлча, эггара хьалха е тахан латташ долаш дола у, тахан дунен тӀа даьржа долаш дола у. Цудухьа аз чӀоагӀа дехар ду мехкахошка. Тахан Ӏаламнаха шоашка дӀаяхаш долаш дола хӀама де, Ӏаламнаха шоашка ма де аьнна долаш дола хӀама ма де, шоашка де яхар де. Тахан рузба ца дезаш е, кхы долаш дола дунен белхаш ца дезаш е, дин ца дезаш е, дӀасоцадаь дац уж хӀамаш. Дац. Уж хӀамаш дӀасоцадаьд, нах лорабе, нах кӀалхарбаха аьнна соцадаьд уж. Цудухьа чӀоагӀа кхетаде деза мехкахоша из хӀама. ТӀаккха цхьаволчо оал: Даьлах тешаш деций вай, вай Даьлах тешаш ма да, вай, дий хьона, Дала яхар деш ма да, цхьабакъда, тахан Дала вайга яхар фу да, бахьан лаха, йоах Дала. Цудухьа из вайна пайхамаро хьахьийхад, صلى الله عليه وسلم. Из у деча фу де деза? Пайхамаро из у деча, шун мехка из у деча, цу мехкара ара ма валалахь, кхыча мехка дена тӀа аьнна хьехазаш дӀачу ма гӀолахь, ма йоахий пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамар воллашкахьа. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамар волча цхьа саг хьа а тӀавена: «Ва Даьла Элча, е инкал дӀа а йийхка дала болх дӀатӀаболла аз, е дӀа а хийца дала болх дӀатӀаболла аз», аьлча, фу аьннад пайхамара? «ДӀа а йийхка дала болх дӀатӀаболла», йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа Даьлах тешам кӀезига болаш е леладеш дац уж хӀамаш. Даьлах теша а тешаш, Дала яхар фуд ховш, шарӀан тӀа товжаш да тахан вайга Ӏаламнаха хьаяхаш долаш дола хӀамаш. Цудухьа из хӀама ма кегаде, из хӀама бусалба наьха баь болаш бола барт боха ма бе, цу юкъе ма лелха аьнна, чӀоагӀа дехар дергда вай мехкахошка ала. ХӀана аьлча, тахан вай мохк зӀамига мохк ба, вай зӀамига нах да, кӀезига нах да вай. Вайна чӀоагӀа дукха халонаш тӀаэтта нах да вай. Унах дукха дайнад вай. Сибре даха дайнад вай. Цудухьа чӀоагӀа дехар ду аз нахага, шоашта дӀаяхаш дола хӀама де, вайга лораш яхаш дола хӀама де, Ӏаламнаха яхар де, шоашка яхачунга ла а дугӀа, фуннагӀа дале а кӀезига сабар де, сатохаш хила, аьнна аргда-кх вай. Дала Къуръан тӀа йоах: «واستعينوا بالصبر والصلاة», сабарца а, ламазца а гӀо лаха шоашта, йоах Дала. Цудухьа сабар эггара дикагӀа долаш дола хӀама да, Дала аьнна дале, из бала вайна тӀера Дала дӀаайбергба, Дала ше дӀаайболба из сахонца. Амин. Даьла раьза хилва, баркал, ИбрахӀим. Амин. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, оаха жоп лургда шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. Лакха волча АллахӀа укх балех, зуламех доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.